and about unwaith eto. Heddiw yma yn drio i fyny chwarel Tan Graig. Mynydd. Os chi rioed wedi bod trafeilio rhwng Caernarfon a Pwllheli, da chi wedi gweld y chwarel. Na ni o methu, mae fyny ar lethrau Mynydd Gyrn Ddu rhwng Clynnog and Trefor. A dwi'n gwylod y mynydd fan. Mae weld pen llechog reit ymlaen i. So ni'n cychwyn i fyny. Dwi wedi twyllo'r faint a gadael y car yn lôn. Gobeithio neith i walk bach yn ei busnesu. Moel pen llechog fan. Ystyr llechog, no beth dwi'n ddall ydi, o bod yn edrach fatha llechan, neu mae jyst fel o lot o gerrig. Os chi'n sbio ar top y mynydd, mae o'n edrach eto. Does ddim gwair na'n byd yna. Ond mae llechog yn gallu golygu cysgodol hefyd. Mae porth llechog yn Sir Fôn oherwydd bod yn gysgodol. Dwi'n meddwl bod ben y mynydd yna yn gysgodol. Bwrw glaw, dipyn neithiwr, dyn nhw cynt bore yma. Beth sy'n braf yn am dro yn y mynyddodd ar ôl glaw, ydych chi'n clywed y dŵr yn byrlymu o'r mynydd. Ie, mae'n neis. Yn ôl i fyma, mae hen ffarm Tan y Graig yn adfail o'n. Mae'n ffarm newydd lawr ffordd 'na. Fan hyn oedd yr hen yn yr un gwreiddiol ar ôl y fferm yma mewn ffordd. Mae'r chwarel yn cael ei enw. Ond mae yma dal i sefyll drwy ryw wyrth. Dwi'n gwybod am faint o hir. Ond hael allan o'n hefyd sy'n rhaid dial. Yn hynny o'n lle. Da ni'n cychwyn i fyny i'r chwarel ei hun o'n. Yn ideal i ni mae'r llwybr yn zigzagio mewn fel 'na a fel 'na. Rheswm am hynny di, mae'r haws cerad sa'r un clem yn syth i fyny, sa'n uffernol o serth. So wrth wneud hyn mae'n haws. Dwi'n gwybod sa'n neud hyn ar gyfer yr gweithwyr nathon nhw ta ar un adag. Cyn iddyn nhw adeiladu'r un clen iawn. Oedden nhw eisiau wageni illa ffordd hyn, illa fo ceffylan yn anifeiliad, ac sy'n haws ydyn nhw. Ond ie, dwi ddiolchgar er bod fi allan o wynt. Chi sbio draw fan'na, efo chwarel Trefor. Oedd chwarel Trefor dipyn mwy na chwarel Tan Graig a chwarel Tyddyn Hwel sydd yn ffordd drws nesaf i hon. Mae'n rhyfedd meddwl ar un adag, jyst yn yr ardal bach yma. Mae yna 3 chwarel ithfaen eitha mawr. Mae'n ddech ar haul. Mae yna rhyw gwt bach yma ar ffordd i fyny. Mae'n siŵr am beth dio. Lle gael rhyw smog bach ar y ffordd mae'n siŵr. Da ni bell o fod ar y ffordd fyny yn ffodus. Ni sôn gan am y zig-zag. Bach chi weld fan, so da ni ddod o'r gwylod yna fyny eitha syth. Da ni'n troi wan ffordd yna. Dilyn y defaid i fyny fydda ni'n iawn. Dwi'n gwybod fi sôn am hyn yn aml de, ond sbiwch ar wal cerrig sych yna fan'na. Myliwch jyst trio adeiladu wal allan o cerrig. Dim math o sment yn byd. Dwi'n fyny ochr mynydd
yn y brwyn yma lle. Mae'n anhygoel. A maen nhw dal i sefyll gyd heddiw. Chwist o man, oedd y stretch dwytha na wan yn Cilar. Oedd o'n edrych yn bad o gwylod. Ond wrth gwrs, dy'r arch am hynna oedd hi, yn top wan. Waw, dwi wedi blino. Dwi yn mynd yn hyn. Mae'n ben blwydd yna fi heddiw yma. Mae'n dweud mynd o hen ydw i. O leia, dyn ni wedi cyrraedd y pwynt lle dyn ni'n gweld olion chwarel. So, jyst fyny bryn yma ar draws. Sbio lawr i dyffryn yma, mae yna wrth yma rhyw adwedd bach. Yma rhyw wal, neu rhyw gongol. Dwi'n meddwl sy'n rhywbeth yn fan astalwm, felly dwi'n rhywbeth wneud efo'r chwarel. Mae'r ardal yma i gyd rhwng dydwch Clynnog ac yn cynnwys Trefor. Mae'r rheolegwyr wedi gweld neu darganfod olion hen dau a hen system cya. Mynd ar ôl canrifoedd yma, a dim jyst yr hen fferfydd, a fferf Tan Graig, parsal, tydyn hwal. Rhi hyd yn oed hynach na hynna lle. So mae'n oed meddwl bod yna rhyw bobl wedi bod yma yn potsian ac yn byw yn cael bywoliaeth ys canodd illa filoedd flynyddoedd. Cos ar ben Gyrn Ddu fama mae yna hen gytiau crwn a ballu. Ac yn wedyn drosodd am llan hiar cwm coryn fwy rhyw olion o jyst, ie, bod yna bobl wedi bod yma yn neud pethau. Reit, da wedi cyrraedd y chwarel yna, un o'r lefelau. Mae yna rhyw adeilad tu nôl fi fyny fan'na. So mai, sbio beth sy'n fan'na gynta, a wedyn yna ni fforcw mewn i'r chwarel. Gweld be fel ni. Dwi'n siŵr iawn ta bell fod ni'n mynd efo'r lefelau, cos mae'r tips a bod nhw'n llithro lawr. Ond, hei, ond ni'n bell o fedra ni. Iawn, so... Reit, mae ni ar y adeilad cynta. Siwr iawn beidio. Dwi'n adeilad mawr iawn. Le tân yna fo. Fan'na sa'r simla mynd. Ffenestri. Dwi'n siŵr os ysa hein i ddal distia. Mae'n rhyd yma. Lle mae'n rhyw lwyfan yma, neu rhyw platfform, dwi'n gwybod. Dwi'n le tân arall o fan'na. Dwi'n wedi disgyn mewn i lintal y lle tân. Slab anfarth o garag. Yn yr un peth. Golygfa dde, drwy drws. Twll yma. Rwy'n gwylod, oes. Mae yna hinge, neu wbath o fan'na. Giat illa, dwi'm yn gwybod. So yn un o'r lefeloedd yr chwarel ffordd na. Ond dwi eisiau mynd nôl lawr at hwn. So was yn mynd ffwrdd ar y cyntaf, di'r och. Mae'r trac yma, neu'r lôn. Mae modd cario mlaen ar hyd hon, reit drosodd. A ddwch chi allan yn cwm coryn, top llan hiar, ochr bromiod ffwrdd. Mae'n dro neis. Mae top y mynyddoedd yma'r gyrnau yn gael yno fo. Moel penllechog, Gyrn Ddu a Gyrn Goch. Ar ochr arall, mae'n just yn anial, tir fflat bydd yno fo. A ie, mae'n rhyfedd. Dwi eisiau gwneud, mae'n siŵr i ti'n blwyddyn nesaf neu bryd bynnag, ond cerdded o pentra Gyrn Goch i fyny, dop Gyrn Goch, top Gyrn Ddu, moel penllechog. Eisiau gwneud rhyw mini 3 peaks, gan i weld os dim bosib. Fel yn deud yna, mae lot o bethau diddorol, mae yna rhyw hen chwarel manganese falle yn y topia yna. So sy'n cool, mynd am fysnislyd. Ond mae hwnna'n drip trwy'r dydd dwi'n meddwl. Dwi'n ei cario, mae batri hwn bron ag orffan.
So os dwi'n stopio siarad yn ganol y frawddeg, dych chi'n gwybod sy'n digwydd. Dyma ni ar adeilad cynta. Sylwi beth yw'r linten o'ch ben y drws, ddarn o reilffordd. So mae hynna'n deithio bod yr adeilad yma mwy, wel, modern i ryw radda. Dwi'n gwybod eto bod fi'n hefru am hyn bod transffiwch gwaith cerrig dad, taclus. Chod jyst adeilad ar lethrau mynydd o hwn. Mae nhw wedi reid gwaith i mewn o, mae nhw wedi dangos i sgil. Yn tar carreg fawr. Dwi'n beth hwn? Dwi'n meddwl na simdda ddo. Sam hoel. Mae na simdda bych i ben o. Hwn yn atgoffa fi o adeilad drwm Welang Nant Gwytheun. Be oedd o, lle mae'r un clen, mi oedd cerbydau efo dim rhaff, weiran yn rheoli nhw'n fyny i lawr. A mae'n edrych debyg iawn i hwn, meddwl bod yna drwm mawr yma fo'r weiran. Mae'n ffordd, fydden ni wiro fath checio lleda ni o ran yr un clen. Mae'n anodd deud. Dwi'n ama. Mae'n rhoi bo ni. So yna un clen mae'n ffordd mynd i'r traeth fanna fysa'r cei. Os ydych chi'n dŵad o Ganarfon Bwllheli, os chi'n sylwi yn ymyl tai y stryd Tan Graig fanna, welwch chi y ddau dwnal bach ma'n heb, lle oedden nhw'n dod dan y lôn. Yda ni lle ond dwi'n siŵr. Mae'n anodd deud. Da ni rhy agos. Dwi'n eitha siŵr a dyna di hwnna, ond dwi'n yn 100% siŵr. Na rwm dadra neu sbio ar y mapia, ar yr aerial imagery. Mae'n haws weithio deud beth sy'n digwydd. Da ni rhy agos iddo, os liciwch chi yma. Reit, mae'r camera bach, mae'r batri ar fi'n gorffan. A mae yna garreg yma, edrych le ideal. Yr batri newydd yn hwn. A fi gael rhywbeth i fita. A na ni gael ymlaen wedyn. Ydy, perffaith. Fainc. Golygfa yma, gael bechdan. Reit, dwi ar GoPro, wedi cael rhyw recharge bach o'n. Dwi'n dal ddim yn 100%, dyna felly godda ni. So dwi wedi bod yn cychwyn cered ar hyd y lefel yma. A dos am llawer o fyd yma, ddig. Dach chi'n gwybod, mae'r lefel yn gorffan yma, mae'r tip wedi dod lawr. Ella wreiddiol bod yna fwy ffordd yna. Un peth sy'n yma ydy hon lawr yma. Os ydych chi'n gweld yr un clen neu gweithio yr un clen yma. Dwi'n ama bod o'n mynd trwy'r... Dwi'n mynd yn is ydy rhyw weld hoel. To'n ei gadarnhau ar y mapia wedyn. A hon oedd yr un clen felly. So i driannu synwyr o be'n di weld, nes i'n edrych ar yr hen fapia, hwn at 1890. So oedden ni fyny fama am na ddwy un clen, y gynta oedd y prif un clen os liciwch yr un glas yma. O hwn yn mynd holl ffordd lawr o dan y lôn i'r cei gwreiddiol. Dyna'r ail un clen yr un goch. Mae hon yn llai, a mae weld yn mynd lawr at lle mae'r og cottage rwan. Mae rhaid bod yna rhyw fath o iard yn fath o'n wreiddiol, lle oedden nhw'n sortio pethau a ella llwytho nhw ar cart nhw, dwi'n siŵr. Un peth dwi wedi sylwi am yr garreg, y chwarel yma ydi. Mae'n o'r dywyll di. Spotiau gwyn yma. Mae'r graig ar yr eifl. Mae'n fwy gola, mae o
Bron iawn, rhyw glas pink lle. Dwi'n colourblind hefyd sy'n mynd helpu. Ydy, mae'n od gweld cerrig tywyll fel hyn. Weithiau ma' na yn y graig wythian fwy tywyll neu ryw liw gwahanol. So allan na jyst dyna, di gwybod oedd hwnna. Oedd fanna'n edrych lle oedd pethau wedi cael ei gweithio di chipio. Os da ni'n sbio ar yr adeilad yma, hon wedi gwneud efo'r garreg tywyll yma gyd dweud. Iawn, dyma ni, lefel arall. Efo'r adeilad oedden ni yna fo gynta. Efo lle tân a beth. So da ni am ddilyn llwybr. Gweld be wela ni. Reit, mae hwn eto i fi. Yn edrych da cwt drwms yn y wal arall. Lle da ni gymharu fo llall, felly. A ie, so mae'n neud synwyr mae llall. Felly bych chi jyst weld o'n sbician yma. So dybad os yna oedd o. Dwi'n wneud ei fyny'r ochr yma. Fel os yna rhyw hoel. Mae wedi dynnu fel lawr. Os dwi fyny wan. Lle swn i'n ama, swn i wedi reid yr mecanwaith beth yna ddysio alw fo. Wel, am hoel yn byd, da to. Metal neu'n byd felly. Mae'r ffaith bod y ddau yn paralel i gilydd yn neud fi feddwl hynna. Os dwi wedi dweud y blaen de, dwi'n arbenigwr, dwi'n archeolegwr, dwi'n hanesyddwr. Mae rhywun wedi colli chocolate raisins o'r yma. Mae'n neis. Rhaid y syr. Mae hyn dechrau cytio gwaith i fi. O'n o'r graig oedden nhw'n i dynnu lawr. A swn i'n ama na fan hyn. O'n nhw'n trin y cerrig. Chi'n gweld yr holl, yr flex o cerrig efo yma. Mae'n rhaid bod yna garreg eitha da yn yr darn yma, mae'n wedi naddu reit mewn. Dyna di hwn, mae'n rhaid. Mae hir un clen, neu beth bynnag oedden ni gyna. Os chi'n sbio reit lawr fanna, fanna ydy'r hen ffarm Tan Graig. Busnesu fanna. Chwarel yma agor y tua 1864. Ond nath otha cau a gael agor a cael ei werthu a newid dwylo dipyn o weithiau. A dwi'n meddwl yn yr 1930s roedd otha cau am tro ola. Oedden ni'n deud o blaen, doedd erioed yn chwarel anfarth, reit oedd o'n cyflogi pobl. Ond yn ôl sôn, o chwarel Trefor, chwarel Reifl, ond bod chwarel fwy, oedd hi'n talu cyflog gwell. So i'r gweithwyr yn y cytia yma fama, dwi'n meddwl beth yn cael ei talu. Ond mae ffordd oedden nhw'n gallu edrych allan a gweld chwarel arall lle'r gweithwyr yn gwneud yr un gwaith am gyflog gwell. So mae'n siŵr, os oedd yna wir, oedd hi'n anodd cadw pobl yma. Gael na, dwi'n faint ydi o. Dwi'n llawer am walk am gyflog gwell. So mae gennym ni'r allt yma wan, mynd i fyny. Dwi'n meddwl, illa mae ti'r bach o scramble yn y top, dos sydd yn iawn. Dyn hyd yn oed uwch wan. Mae'n weld lle y gwaith serious yn digwydd. Mae'r glawd yn landio wan hefyd, wrth i'n mynd yn uwch. Mae sy'n od,
mwy na heb yr un lefal a copa yn weld pen llechog. Bron oedd fwy lawr yn o'r gyd. Da ni'n gweld eifl fan y gymylau. Gweithio yna cawod di, mae gen i ni awyr las. A di'r arch, glawr iawn. Eto dyma ni cytiau'r gweithwyr. Fatha 2 lintel o fanna. Sgwni ysod yma. Oedd o'n weithio ar. Go mwy yn o'r fama fyd. Yn torri'r cerrig. Beth yna le tan? Chi'n gweld yr dan o'r rheilffordd neu'r trac. Fama. So yma oedd o'n iwsio fath o lintel. Dwi'n gweld bod yn byd yna chwaith pan bod nhw'n reid o fanna. Eto allan am yna graig. Da ni reit o Dan y Graig yma yma, fel ydych chi'n gweld. A dwi'n ama allan na jyst yr graig yna yn bochio allan, bod nhw'n dweud hwnna haws yn trio thorri hyn yn beth bynnag. Ti'n meddwl bod ni yn y gwaith iawn wan. Chi'n gweld, mae nhw wedi clirio'r graig ar sgêl yma yma. Trwy'r grug yma. Mae yna beiliau wast yma yma. So mae rhaid bod yna rhywun o gerrig cael ei trin yma. Mae'r peiliau yma. Dwi'n cymryd na ffrwydro'r graig oedd nhw'n fama fyd. So yn wneud yn Trefor, ond dwi'n siŵr. Un peth sydd yn odd, beth dwi ddim weld ydi. Chi'n cofio mi'n sôn am sut oedden nhw'n hollti'r cerrig drilio mewn. Dwi'm yn gweld hynna fama. Y chwarel Trefor, ydych chi'n gweld o bron bob man. Cos gen nhw'r ger, gen nhw'r hydraulics mawr, gen nhw'r drydan i wneud o'i gyd, neu generators. Dwi'm yn gweld hynna fama. So just wneud o llaw i gyd, dwi'm yn gwybod. Hei, beth dwi'n newydd dweud, bod fi ddim wedi gweld yna hynna. Oedd y garreg yna'n gwychad i fi ddeud hynna cyn apeirio allan o'r brwgaich. Iawn. So le, da ni'n gwybod hynna fan. Wedi dweud hynna, mae'r pwynt dal yn sefyll i ryw raddau. Un dwi wedi weld efo'r hoel drilio nhw. Sa'n ni wedi gweld, wel, canodd yn Trefor erbyn hyn. Hwn yn debyg iawn i wagan. Dwi'n meddwl pam bod o fanna. Gan bod nhw wedi blocio'r giat efo hen wagan. Wedach, dwi'n gwneud cama bach i ni yma, steps. Da de. Reit. Stuck. Lle gwirion ar y coedan. Chwn bwrw mwy wan. Lle ddrwg, dim yn chwthu yn o'r model. So mae'n reit braf ddweud gwir. Ond os yna glaw fynd ar y lens, mae chi weiddi yna fi llnau o. Cool, diolch. Dwi'n ben ar o'r pentyra yma wan. Sbio nôl, beth dwi'n ama. Ydyn nhw wedi gweithio o'n i gyd ella. Mae hwn yn cysgodi, dwi'n yn gwybod. Mae nhw'n o man. Rhyfedd. Bynnag, mae yna rhyw adeiladau fan'na. So, dyn ni am y ffwrna. Gobeithio gallu cysgodi o'r glaw yn chydig yna. Iawn. Mwy adeiladau. Mwy rhyw gytio. Siwr beth o hein.
O, mae ni, chwrdd ni sôn gyna. O'r un clen, o'r drwm o beth yna fo. Dyma fo, dyma fel hyn. Yn union fel hyn. So, ia, so yna geibl neu weiran ar y drwm yma. A hwnna sy'n rheoli fo. Cool, de. So, chi'n gweld, so, hwnna y goll y llall y coedyn. A'r peirianwaith yma i gyd. So mae yna... Bydd yn droi o dda. So rhywbeth gyda troi hwn i droi hwnna wedyn. Fa mae olwyn injan. Beth ti'n gael fo? Tren yn gweithio da. I fyny fes nesyn mwys fydda ni. Iawn. Waw, cool. So ys o'r drwm yma, efo chaen, neu wire rope. So yn lawr, dwi'n ama bod yn arall, lawr o dana ni fanna. Dwi'n siŵr lle sy'n mynd, chwaith. Na, os o'n i droi o? Si anghofio cael Weetabix fi bore yma. Sy'n modd yw'r hen bethau fel hyn, cos o rhaid yn nhw'n wneud o yn iawn. Do gyn nhw ddim Timu ag Alibaba. Oedden nhw'n jyst gorfod wneud o ffordd mwy hardcore, os lygu chi, cast iron solid. Oedd rei llefydd hefo foundry yna, oedd rei fel yn y top, oedd wneud pethau fatha poltia, gyn nhw'n next day delivery Amazon, so beth yn torri, oedd yn gorfod jyst wneud o newydd eto. Cool, de? So na fo'r drwm. Fel nes i sôn, dana ni fanna. Lle chwilio chi, mae'n un arall, a mae yna raff neu weiran ar hwnna dal. A na ffwtys dwi'n siŵr iawn. Sut yn lawr yna? Swn i'n gallu sgrialu lawr hwn, de. Ond, dwi'm yn gwybod. Dwi'n mynd am rwan di jyst dal i Crwydro fan hyn y busnesu. Gwybod fel ni. A ni drio mynd lawr i ni gysbio ar y drwm arall. Dwi'n mynd adeilad arall fan. A rhyw... Iawn, ddasgwn i os na... Oedd ffwrnas oedd hwn. Lle oedden nhw'n neud yr gwaith metal, dwi'n meddwl, ydy o'n digon mawr da. Hafn dŵr anfarth o yma. Ie, dwi'n siŵr beth oes o hwn. Eto, eisiau'r gerdars. Ie, diddorol. So mae'n gallu dod o brics o'n so mae hwn, chdi bach, fwy modern. A o'n i eisiau mwy na un, fatha lintel, gymaint o bwysau mae'n rhaid. Be hwn ta? Dybad os o hwn yn fatha back boiler, efo tân, sy'n ddŵr, dwi'n yn gwybod. Mae'n beipan o hwnna, sy'n neud synwyr. Sa'r dŵr yn mynd, na'r stef yn mynd, dwi'n yn gwybod. Sy'n byd amlwg gweld o fanna, de? Hein yn adeiladau fwy modern eto I weld. Peiriannau yma, mae'n rhaid. Dyma nhw lle fysa nhw yma. Poltia wedi cael ei reid mewn yn y sment. Rwy'n peth yma yna. So sy'n dwi'n yn gwybod. Compressor, neu generator, neu rhyw fath o injan yma. Lla sy'n fo'n troi beltia mawr, dwi'n yn gwybod. Dy'r to ma'n saff.
O, dwi wedi ffeindio sydd yn cael pŵar. USB fydda'n iwsio. Nuts da, ni'n dall bod nhw mor advanced yn chwarel, bod nhw just iwsio USB charger bethau. Dysgu bethau newydd bod dyn. Dim o be di hwn. Dwi'n gwneud i disgyn ar ola ma. Dwi'n ama. Da ni wedi derfyn chwarel Tan y Graig. Rownd y gongol os liciwch chi. Wel, mae yna hafn. Dyma chwarel tyddyn hwal. Os da ni'n gweld y lôn yna fanna. Honna sy'n mynd i fyny tyddyn hwal. Dwi eisiau mynd i fanna rhywbryd. Am wneud o heddiw, mae dwi'n mynd braidd yn hwyr. Beth sy'n ddiddorol di, nathon nhw'n neud... Beth sy'n rhyfedd di, bod gen Tan Graig gei ym mwcod tyddyn hwal, yn fanna'n bron yr eryr. Nathon nhw gyfuno'r ddau, a os ydych chi sbio, nathon nhw adeiladu yn clen o Tan Graig ar draws ffrynt y mynydd at tyddyn hwal i'r ddwy chwarel rannu'r cei. Nathon nhw newid y cei tyddyn hwal i fod yn cei ropwe, lle oedden nhw'n pethau'n fflio ar yr awyr felly ar raffa. Neu edrych cael lluniau hwnna fo, mae'n anodd egluro fo, ond ia. Sa'n eith licio gallu mynd lawr lle mae'r drwm na. Mae'n hollol siŵr ffors y calla. So mae'r drwm yn fanna rwla. Mae'n hon does. Dwi'n siŵr iawn sut da ni'n mynd yna. Cos un peth i'n mynd yna, peth arall i dod o hwnna de. So ni yn licio cael trip ar helicopter rhywbryd. Ond dim rili am mountain rescue yn ôl fi. Fatha'r pobl na sy'n mynd y wyddfa mewn flip-flops a felly. So dwi'n cerdded yn ôl fan. Don sy'n ffigur ffordd lawr. A dwi'n am bod ni di methu bonc lle gwaith reit fawr arall o dana ni. Dwi'n ama lle oedden ni reit yn cychwyn. Lle oedd y sgrin wedi dod lawr, oedd y sgrin am y ffordd wedi blocio y ffordd i fynd i fanna. So dwi'n meddwl bod nhw'n mynd yn ôl lawr a gweld os fydden ni groesi'r y cerrig yma nhw. Dwi'n gwybod. Dwi'n mynd i wneud rhywbeth hollol stereotypical YouTube ma. Os da chi'n licio'r fideos yma de, chi'n gwneud bawd neu subscribio. Dim bod fi'n disgwyl cariteirio, ond just i mi gael dweud bod fi ddim yn siarad y ben yn hyn o ben mynydd. Ers o'n i'n gwneud hyn i ni felly, os yna neb arall yma. Mae'r gwynt yn gychwyn codi fan, so sori os da chi'n clywed fi. Ond dwi wedi bod yn trio dilyn y llwybr i mynd i'r lle mae'r drwm yna. A o'n i mewn a lefel yma, ond o'n eisiau mynd yn ôl reit lle oedden ni'n cychwyn. A lle nes i gerdded o de yma, dod i ben. Dwi'n ffordd dros y trwyn yna i'r lefel nag ymlaen. So o'n eisiau mynd yn ôl, mwy na heb, i'r lle nathon ni stopio i gael bwyd, i gael cinio. A gweld sy'n mynd rownd y trwyn yna. Wan, nes i'n trio gyna, cos o'n i'n siŵr iawn os o'n rhywbeth yna. Ond, ia, gawn ni weld. Reit, dyma ni lle dyn eisiau mynd o'i gwmpas. So'n ffordd glir iawn. Os da ni'n lwcus, yna rhyw ddafad neu rhyw afr creu llwybr i ni. Os y ddim, dwi'n gwybod. Cerrig reit rhydd. Llithrig. Gan i weld yn mynd dow. Yn iawn. Ella bod ni mewn lwc. Mae yna. Mae'n edrych oedd y llwybr dafad. Oedd yn mynd o'na. Dwi'n mynd i ddilyn o, slo bach. Hynna fedru. Mae'n ddipyn o gryg ar hedyn yma. Gobeithio yn iawn. Mae'n mynd i chi lawr rhan i ni we. Gwneud eisiau dwy law.
Ond o'ch chi'n gweld, mae yna lwybr yn gul, ond mae'n iawn. A dydy'r darn yma mor serth a hynna i ni we. Gwneud fel beth i gwyddi. Helo! Da ni drwad i'r ochr arall. Dod dros y trwyn. Mae'r rhyfedd sbio na fel o bell. Dyna ddim ffordd amlwg. Ond munud nathon ni ar y llwybr, oedd yn hawdd pigo y ffordd mlaen i fynd drwyddo fo lle. So dim rhy ddrwg o gwbl. Ia, oedd o reit amball le, oedd y cerrig o'r rhydd, ond na, dyn ni o'n ddigon o Graig i afal yn nhw. So beth bynnag, da ni ar y lefel gwylod o'n yr un isa. A mae hwn yn newydd i ni, da ni wedi bod ffordd yma. Reit, dyma ni. Ai, hon di'r bonc. Nes i sylwi'r hon gyna, oedd yn uwch ben hon mewn ffordd. Y ffens yma. Mae'n rhaid rhai cerrig o mae'n ei gamu drosodd. Ww, gwynt mewn. Wagan arall i hwnna, ta bwca GCB allan, dwi'n gwybod. Lot o ryw just hiar random. Ond ie, os dwi di... O, tio bach. Nath chi'n dweud bod yna lawr y thing. Anyway, os dwi di cyfrifo bethau'n iawn, yn pen draw y bonc yma, mae'r drwm efo'r rhaff yma, neu'r weiran. Dwi'n dweud rhaff o munud. Dyma ni olion. Wagan arall. Knackered. Rhywbeth, rhyw siacl. Oedd y llinell llys dod o'r y Graig. Dŵr sy'n ei hynna, mae'n llifa lawr. Siwr yna rhyw ffrwd bach yn y gwylod. So yn cael fynd efo yna drwm, efo yna weiran yna, dim rhaff. Mae fo. Olion. Dyna sy'n weir rob yma. Wagan arall yna. Punch. Na cyn di. Rhyfedd. Rhaid bod yna. Stwllad yna ni yma. Helo. Be ddiol ni hwn? What? Ydy hynna mae'n spooky o gwbl yna di? Mae'n boi mwyaf clyfar yn y byd, ond dwi'n gallu gwybod hynna mae'n syniad da mynd i mewn i fyna. Ond mae'r camera yma ar y tripod sy'n extendio allan yn hir. So dwi'n dweud i chi mewn yna. Dwi'n mwyn ystod yn dweithio. So gadwch chi wybod beth sy'n yna, oce? Barod? Wel, be wylach chi? Yn rhywbeth cool yna? Os yn rhywbeth scary yna? Dwi'n rhaid eisiau gwybod, ond os yn rhywbeth bar air yna. Chi'n gweiddi wan. A na i fynd trwy'n ôl o. Cool. Reit, wow. Graig mae'n ddim yn yma di. Iawn. So na fo, lle oedden ni gynna de? Na fo'r cwt drwm. O'r diwedd. Ia, mae'n job mynd trwy'r Graig yma. Mae'n cyrraedd trwy gliw. High knees, ie. O'r diwedd.
Reit. Gan i weld sydd o werth y traffath. Jecio hwn gynta. Rwy'n stôl bach bren i mewn o fanna. To sink dal yma. Dwi'n ama herwydd bod ti'n mwy o waith dod i'r ochr yma o'r chwarel, os licio di. Sy'n gwaith o bethau di mynd. Dyna pan bod y drwm dal yma a bod y to sink ar hwn. A dyma ni. O drwm a dipyn mwy na llall i weld. Diawn, wir yn dal yna fo. Whoops. So mae'r mecanwaith neu'r gears wedi dod i ffwr. Mae'n fama. Mae'n edrych bod y coed, y gwaith coed di pydru hefyd. Dia cool de. Bechod syna enw ar yr olwyn yma, pwy nath wneud o. Gweld. O, na ddipyn o foundries mawr. Yn Gaernarfon, sgwni ystod fanno. Mae'n bach o lys. Alla ydych chi'n gweld? Neis. Llawar chwaith. Reit. Llawar Graig yma. Os a fwy, dwi'n meddwl bod yna fwy wan. Dwi'n ama, os o'n i ffwrna. Da ni'n mynd mwyd tyddyn hwal. A rhwng, sa chi'n sbio ar lôn, mae'n nath o 2 graig. A tyddyn hwal dyn ni'n pella, mae'n hafn yn canol. So mae dyna sy'n rownd yr ochr yma. A dwi'n mynd gallu croesi hwnna. Come on. Dwi'n cael traffodd cerdded trwy Brwyn a Graig. So, da ni cael gweld ar adeiladau hen yma. Cael dod am dro. So dwi'n hwnna cut my losses. Just, ne. Quit while you're ahead. Mae'n edrych yn cool y gap rhwng y cerrig yna. A ni just chydig bach gosach i fusnesu. Gan bod ni yma. Reit, dwi wedi gallu dod drost y cerrig yma yn llwyddiannus fan oedd y drwm. Nes i fel troi rownd hanner ffordd, ond nes i weld hwnna. Ie, hen beipan. Dwi'n meddwl be di o. Mae'n ddipyn o seis. A hwn y fama. Dwi'n meddwl be di hwn. Oes lwmp anfarth o fetal. Mae hwn, y linkage yma, dyma'r rhan o hwn. Mae'n edrach yn debyg iawn i'r un o lle drwm de. A mae yna yr weiran darna yma. Dwi'n gwybod os dyna di bod rhywbeth i disgyn, cos da ni wan reit o dan yr adeilad dwytha fe ni mewn yn. Ond beth sy'n odd hefyd, ti'n bellach yn ddangos. Mae yna hafn yn y Graig o yma. A o'n i'n meddwl i gychwyn a jyst carreg wedi disgyn. Ond ydy hon yn hafn naturiol? So wedi cael ei naddu yma? Ond dwi ddim yn stydio'r Graig. A dwi'n gwybod ydy jyst wedi torri a di rowlio lawr fanna. So mae'n reit cool jyst cerdded trwy'r twnal bach yma. Dwi'n cael dod allan i'r ochr yma. A fel o'n i'n deud yna, mae'n tynnu ar y dipyn eto. Os da chi'n gwybod reit fyny fanna, mae chwarel tyddyn hwal. A dwi'n meddwl bod yna ffordd hawdd yn mynd o hama i fanna. Mae yna, os da chi'n sbio lawr hwnna, wal, dwi'n cymryd ydi o, i fynd. Ond ia, dwi'n cael teimlo fi wedi push on log dipyn heddiw yma y malau cachu ochr y mynydd yma. Iawn, dwi'n wedi gwneud y lawr y saff eto.
Ond da ni'n dweud gyna, dwi'n meddwl just, ie, da ni'n cael gweld pethau really cool. So, ie, mynd yn ôl slo bach. Gweld be welwn ni. Dal yn ymwyl o'r hafn yma. Sylwer lawr bo man, mae hwn. Mae fatha stribyn tyna o lledar efo hoelion yna fo. Wan, os chi'n sbio ar y hoelion, chi'n gwybod bod nhw'n square nails. O, beth dwi'n ddall, mae hynna bod yn tipyn oed. Dwi'n am asgwn nes oedd rhyw fath o conveyor gen nhw, bod nhw'n iwsio stribedi mai sticio nes I gilydd, dwi'n gwybod. Mae ddipyn o hwnnw ar lawr yma. Weird. Chi'n gweld mae'n rhyw hoel inclen o yma. Mae'n ddarn o hen reilffordd a ryw weiran. So beth I gwybod hon yn un. Lle bod gen I mynd I fyny I lawr nhw. Lle gan I weld y well ar hwnnw fynd ochr arall. Dyma ni ar ben un o'r inclen. Yn amlwg un rel mynd lawr, weiran yn canol. Rwy'n chi'n gweld y hoel ar inclen yn mynd lawr. Dyn nhw'n gwylod I fanna. Yna le gwastad mewn ffordd I gymryd nhw ag ymlaen. So hefyd maen nhw wedi trin y cerrig o fama I weld. Diolch just yn tip yn bod yr inclen y cychwyn yma. Dwi'n ama bod nhw wedi compactio fo a sio wynebu fo fod yn fwy cadarn lle bod o'n llithro. Os ydych chi'n meddwl fatha tip rhydd so hwnna'n gallu mynd. Jyst gweld hein I gyd yn llyfr yn meddwl mae'n edrych o bod yna rhywbeth o effort sy'n mynd I mewn yn hwnna. So ar ôl mynd adre nes I sbio ar yr hafn na ar y map a dydio yn naturiol. Fel ydych chi'n gweld hwn ydy cychwyn yr inclen fawr nath nhw'n wneud o un ochr y mynydd i'r llall. Wel, dyna ni. Dwi'n meddwl bod ni wedi bod yn y bob man wan, fedra I mewn byd arall. Os dwi eisiau neu dwi'n mynd yn ôl, ffordd oesi. Drwy'r Graig yma'n gyd. Jyst cychwyn I lawr. Os yna'n weld rhywbeth diddorol, wna I roid y camera yn ôl ymlaen. Os ddim, diolch yn fawr I chi am wylio. Wel chi tro nesa.